بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, иза дуьнен чохь а ву, иза дийна а ву аьлчи, цунна инкарлонаш еш, и бакъ дац бохуш, интернет чохь выступленеш еш цхьа шайтӀанаш ду. Цхьа кхо шайтӀа ду охьахиъна хабар дуьйцуш. Цара динчу къамелан цӀа иштта цара хӀун баха дуьйцур ду вай, цул тӀаьхьа цунах бусулба дино хӀун баха дуьйцур ду вай. Эггара хьалха шайгахь кӀезиг Ӏилма хилар гойту цара, тӀаккха шайгахь тешар хила а ца хилар гойту цара. Тешар бохуш дерг иза ийман ца хилар гойту цара. Эггара хьалха цара хӀун баха? Хьаьжа дийна ву бохуш болу нах, хӀинца ас дина къамелах бийлаш бу уьш. Иштта шена луургчу теша, шена ца луург ма теша, элира цо баха. Хьаьжа дуьнен чохь вуй, ваций, аша иштта ма баха, тӀаккха иштта ма баха бохуш, хоьттуш волуш волу керстаге вай делла долу жоп ду цара дуьйцуш дерг. Дала Къуръан чохь Делера деана долуш долу хӀума, тӀаккха шена лууш верг теша, шена ца лууш верг ма теша аьлла. Ма теша бохуш дерг кхерам тосуш бохург ду. Ца тешахь, хуур ду хьуна боху маьӀна ду цунна. Ийман ду цигахь лууш дерг, тешар ду. Де дика ду. ТӀаккха хӀинца вай дуьйцуш дерг тешарах доьзна хӀума дуй я дац, масала? Ду дера, Делан ницкъах тешарх хьокъехь ду вай дуьйцуш дерг. Делан ницкъ буй стаг вахийта я бац? Иштта хӀотто деза хаттар. Дела доллучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. Вероубеждение бохуш долу Ӏилмангахь, Ӏакъидат Ӏилмангахь, хӀокху дерриг а дуьненна, хӀокху дерриг а пайхамар, Ӏалайхиссалам, умматах болуш Ӏелам-нахана хууш терминологи кхо хӀума ду. Ал-ваджиб бохуш дерг ду, ал-мумкин бохуш дерг ду, ал-мустахьил бохуш дерг ду. ХӀинца оцу видео тӀехь вела а воьлуш, и кхоъ ву хиъна Ӏаш. Цара баха, дуьнен чохь лелош цхьа статистика ю баха, тӀаккха Японехь цхьа зуда яьхна баха 126 лет. ТӀаккха и Хьаьжа иштта вехаш валахь, Дала къайле цӀан йойла, Дала къайле тайойла Хьаьжин. ТӀаккха и Хьаьжа иштта дийна а хилча, иза вехаш а хилча, и шу царна связе а хӀунда ца волу, шу цунна царна связе а хӀунда ца долу бохуш, бийла а буьйлуш, хабар дийцуш бохуш. Эггара хьалха вай хьадуьйлур ду цхьана хӀуманна тӀера. Царна юкъера цхьаммо далилан даладо пайхамар къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат хенаш, أعمار أمتي بين 60 و70 سنة бохуш. ТӀаккха шен уммат хенаш, уьш от 60 до 70 лет юккъахь ю боху цо. ХӀинца цара мел дуьйцуш дерг цкъа ваӀдуьллур ду вай цул тӀаьхьа. Цара дуьйцучунна хьокъехь бусулба дино хӀун баха, цара дуьйцуш дерг бусулба динца догӀуш ду, дац, иза дустур ду-кх вай. Цо хьадийцарехь, 70 леттал тӀехваьлла волуш волу саг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьадийсан дуьхьал ваьлла, тӀаккха иза хила ца тарлуш ду боху цо, цо хьадийцарехь, цхьаъ и ду. ШолгӀа, нагахь санна хӀан-хӀа иза-м иштта исключение ю цо бахахь, тӀаккха ша дуьйцучунна противоречить до цо. ХӀан, нагахь санна, хӀан, иза дукхахчу хьолехь ду бахахь цо, тӀаккха-м и къамел пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат, тӀаккха 60 шарал, 70 шарна юккъахь дукхахчу хьолехь дехаш хир ду бохучу маьӀнийгахь деана ду. Самостоятельно вехаш ма вац саг. Шарахь, шина шарахь, 100 шарахь, 200 шарахь, Дала ша вахийтинчул вехаш ву стаг. Дела ву стаг вахийтуш верг ву, стаг волуьйтуш верг ву. Иза дуьнен чу воккхуш верг ву, иза дуьнен чуьра дӀавоккхуш верг ву. Японера зуда ялахь, Китайера зуда ялахь, башхалла а яц. ТӀаккха эггара хьалхара дерг ал-ваджибу бохуш дерг ду. Ал-ваджибу бохуш дерг хир долуш, ца хила йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Хир долуш, ца хила йиш йоцуш долу хӀума ду. Цунна таӀриф, цунна определение муха ю? ما لا يتصور في العقل عدمه. Хьекъалца хир дац бохуш долу хӀуманна куц ца хӀотталуш долу хӀума ду иза. Масала, Дела хилар санна. ТӀаккха шозлагӀа дерг хӀун ду? Ал-мумкину. Хила тарлуш долу хӀума ду. Хьекъалца, тӀаккха вероубеждение Ӏилмангахь хьуна лаахь, хьуна ца лаахь, хьо дуьнен чохь мел болуш болчу Ӏелам-наха лела а еш, кхо таӀриф ю, кхо определение ю, хьекъало хьалуш кхо хӀума ду. Важиб дерг ду, мумкин дерг ду, мустахьил дерг ду. Важиб иштта хир долуш, ца хила йиш йоцуш дерг ду, мумкин бохуш дерг хила а, ца хила а тарлуш дерг ду, мустахьил бохуш дерг хила ца тарлуш дерг ду. Масала, хӀоранна шен таӀриф ю. ТӀаккха мумкин хила тарлуш дерг, и муьлха дерг ду аьлча, ما يتصور في العقل وجوده وعدمه. ТӀаккха хьекъалца хила а, ца хила а тарлуш долу хӀума ду. Масала, хьо хьо хилар санна. Дала шена лиъна дера хьо кхоьллина, шена ца лаьа хьо кхуллур вацара цо. Цундела хьо хилар важиб долуш кхоьллина вац. Хьо вообще хьо хилар, хьо дуьнен чохь хьо хилар, хьо важиб долуш лаьтташ вац. Хьо хила йиш йолуш вара, ца хила йиш йолуш вара. Цундела Дала шен лиъна дера хьо кхоьллина. И санна долуш долу мумкинатех ду. Кхузара жайна хьа а эцна, оккхуза вахьадиллар, масала, хила а ца хила а тарлуш хӀума ду, масала. И санна долу хӀуманаш ду уьш. Хила тарлуш долу хӀуманах оцунах мумкин олу. Вероубеждение Ӏилмангахьа хила тарлуш долу хӀуманех мумкин олу. Хьекъало хьалуш долуш долчу далилех ду иза. ТӀаккха кхозлагӀа дерг мустахьил ду, масала, хила ца тарлуш долу хӀума ду иза. ما لا يتصور في العقل وجوده. ХӀара ду аьлла, хьекъало ца тардалойтуш хӀума ду иза. Хьекъалехь и ду аьлла, хила ца тардалойтуш хӀума ду иза. И бохург хӀун ду, масала, Делаца накъост хилар, и хила йиш йолуш дац. Мустахьил ду и санна дерг. Далла тӀехь ца догӀуш долу сифаташ дийцар мустахьил ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха муьлхха пайхамаршкара къинош эгна бохуш долу хӀума мустахьил ду, хила тарлуш дац. Делан пайхамарийн догӀмаш тӀаккха латто дуур ду бохуш дерг мустахьил ду, хила тарлуш дац. Масала, и санна дерш ду уьш. Хьажа хийла, Далла къайле цӀе йойла цунна. Я муьлхха хьажа хийла, я муьлхха эвлаяъ хийла, я муьлхха стаг хийла. Дуьнен чохьа вахар, дуьнен чохьа дуккха а вахар, 100 шарахь, 200 шарахь, 300 шарахь вахар хила тарлуш ду, я хила ца тарлуш ду, вероубеждение Ӏилмангахь. Хила тарлучарех ду иза. Нагахь санна, хӀинца и къамел дачо хила тарлуш дац боху, цо и мустахьил ду боху, хила тарлуш дац боху. ХӀунда аьлча 126 лет яхна цхьа япон зуда яра боху, иза нехан статистика ма ю боху лелош. ХӀинца иза яхна, иза вайна хеана, вайна кхидерг вайна ца хеана, цундела хила тарлуш дац боху цо. Хьовсийша, оцу сел Ӏовдал къамел, сел хьекъал доцучу къамел, сел Ӏилма доцучу къамел. Юкъа хьаюьйцу Жан-Клод Ван Дамм ю, цхьана денчара хьавало аш, шу связи хӀунда ца довлу, собар де. Хьажа, Далла къайле цӀе йойла цунна, я муьлхха эвлаяъ, и дуьнен чохь хилари, хьо цунца связи валар ца валари, иза башхалла ю. Хьо цунца связи валавелча, и дуьнен чохь волушший, хьо связи ца валавелча, и дуьнен чохь воцушший, цхьаъ и ду. ШолгӀа, иза Делан белхашкахь лелаш ву. ХӀокху дуьнен чохь бусалба дин дӀадаржийнарш муьлш бу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу хийцавеллачул тӀаьхьа дуьнен чохь бусалба дин дӀадаржийнарш, тахана дӀадаржош берш муьлш бу? Тахана, масала, тӀаккха дин доцучу метте дин дӀакхоьхьуш берш муьлш бу? Уьш эвлаяаш бу. Уьш шаберш шуна бевза. Я массо а меттехь шу хилла, я массо а меттиг шуна хаийтина Дала, я вайна хаийтина Дала, я ша дин дӀакхоьхьуьйтуш болуш болу эвлаяъ, и ша цига дӀавахийтина хьуна бохуша, вайга хаам беш, хӀоранний сообщение а йолуш, я хӀун аьлла цунах, малайкаш хьан тӀе а дахкийтуш, и цига дӀавахийтина хьуна ша бохуш, вайга хьан хоуьйтуш ву Дела? Ахь шу дуьйцу дийца. Дела ша ницкъ кхочуш АллахӀ волу дера, Къуръан чохь Дала шу санна инкарлон дай, аш деш долу къамел коммунисташа, материалисташа дуьйцуш долу къамел ду. Иза хьан адам оццул даха йиш йолуш дац. ХӀунда даха йиш йолуш дац иза? И ша вехаш вара иза? Я муха дара ахь дуьйцуш дерг дан? Дала вахийтича ваха йиш йолуш вуй иза? Ваха йиш йолуш ву. Дала ца вахийтича, хьо мел чӀогӀа къона валахь, вац хьо ваха йиш йолуш. Хьо мел чӀогӀа могуш валахь, вац хьо ваха йиш йолуш. Могуш а волуш стаг дӀавуьжу, вала а велла, дӀа а оьций, дӀавуллу. И Деле дилла дезаш дац и хӀума. Стаг вахийтар, ца вахийтар, и Делан керахь дац и хӀума. ТӀаккха Хьажа, Далла къайле цӀе йойла цунна, иза дуьнен чохь хиларна хьо инкарло еш валахь, нагахь санна. И хила тарлуш дац, японский зуда яьхнера, иза вайна хеанера, вайна ца хеанарг и хила йиш йолуш дац. И хууш далахьара, статистика яра, и вайна хууш хир дара бохуш, оцу логикаца хьо хабар дуьйцуш валахь, ткъа Дала Къуръан чохь боху, бисмиллахир-рахманир-рахим, Суратул Кахф ду Къуръан чохь. Оцу чохь Дала эвлаяаш буьйцу, эвлаяаш буьйцу Дала. Асхьабул Кахф бохуш болу, уьш пайхамарш бац, уьш эвлаяаш бу, уьш Делан гергара нах бу. Церан хьокъехь Дала боху, бисмиллахир-рахманир-рахим, «وتحسبهم أيقاظا». Хьуна моьттур ма дара, хӀай пайхамар, хьуна хетар ма дара, хӀай пайхамар, أيقاظا, уьш сема бу моьттур ма дара хьуна. وهم رقود, уьш бийшина ма бара хьуна. رقود бохуш дерг, иза глубокий сон йолчарех олуш ду, уьш бийшина ма бара хьуна. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. Церан аьтту агӀо аьрру агӀо хийцайтара оха, боху Дала. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Церан жӀаьла а дара хьуна, боху, неӀар беттехь ши дола даржа а дина хиъна Ӏаш. 309 лет, 309 шарахь уьш бийшина а Ӏахкина, цул тӀаьхьа уьш хьалагӀовттийна Дала. لو اطلعت عليهم, боху Дала, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо царна тӀе нисвелча, لوليت منهم فرارا, хьо дӀавоьрзур ма вара царех ведда, ولملئت منهم رعبا, кхерамехьара вузур ма вара. И бохург ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха и кхералур вара бохург дац и. И бохург царна уьш ларбеш бу ша бохург ду. Уьш ша ларбеш бу бохург ду. И царна тӀаьхьа цхьа а саг тӀе ца вайташ. ЧӀогӀа балехь ву-кх и цаьрца, эвлаяаш, царна связи ша ца валавелча, и хабар дуьйцуш верг. ТӀаккха ша уьш ларбеш бу боху Дала. «وكذلك بعثناهم», боху Дала. Цул тӀаьхьа гӀовттира оха уьш боху. «وكذلك», иштта, «بعثناهم», гӀовттира оха уьш боху. Муха? Сомабехира оха уьш боху маьӀна ду цунна. «ليتساءلوا بينهم», цара вовшашка хатта. Кхузахь Дела вайга хӀун дуьйцуш ву? Ша самостоятельно и эвлаяаш 309 лет баьхна боху цо? Ца боху. Ша ву ца боху цо уьш бахийтинарг? Боху. Ша уьш хьалагӀовттийна, шен ницкъ бу Дала дӀагойтуш берг. Шен ницкъ бу Дала дӀагойтуш берг. ХьалагӀовттийра ша уьш боху. Хаттийта цара вовшийн. «قال قائل منهم», царех хоттучо хеттира вовшийн, олучо элира: «كم لبثتم», шу мел Ӏийна аьлла. «قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم». Тхо иштта цхьана дийнахь Ӏийна, я иштта ах дийнахь Ӏийна, оха дийнахь цхьана декъан чохь Ӏийна бохуш, иштта къамелаш дира цара вовшийн. Сомабевллачул тӀаьхьа цхьана дийнахь бен шаьш бийшина аьхкинчу санна, я ах дийнахь бен шаьш бийшина аьхкинчу санна бен ца хетта-кх царна, оцу тайпана хилла-кх церан догӀмаш. 309 лет, Къуръан чохь дуьйцу иза Дала. 309 лет уьш бийшина аьхкина. Таханлерчу Ӏелим наха къевсина, и нах тахана бийшина бу техь, я дӀабевлла бу техь аьлла. ТӀаккха дуккха а болчара, цхьаболчу Ӏелим наха уьш дӀабевлла бу аьлла, цхьаболчара тахана уьш бийшина бу аьлла. ТӀаккха оцу дешнех асахь долуш долчу дешнехь деана ду, уьш тахана а бийшина а бу, Ӏийса-пайхамар лаьтта букъ тӀе воьссича, уьш цунах дӀа а кхетар бу, цунна цхьаьна хьажал дийр ду цара аьлла. Цхьаъ и ду. ШолгӀа, имам Нававичо тӀехь аьлла а долуш, Хизир-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьалха дуьйна схьа вукху дукха пайхамарш царна вовшах веттавелла, вай пайхамарца, Ӏалайхиссалату, вовшах а кхетта, тӀаккха бохург ду хьуна аьлча, тахана иза дийна ву бохуш, тӀаккха Ӏелим нехан цу тӀехь хилла, тӀаккха жоп ду. И къамел дуьйцуш верг со а вац. И Ӏелим нехан къамел ду вай деш дерг. Муьлха Ӏелим нах бу хьуна аьлча, шу санна незаконченный образование йолуш, цхьанхьа дешна а боцуш, цхьа а жоьпа дай а боцуш, цхьа а шуна хьахьехна да а воцуш, дийца адрес доцуш берш барий, шу санна хӀара хабар дуьйцуш долу хӀара шайтӀанаш санна, тӀаккха и санна а боцуш, тӀаккха иджтихӀад даржехь болуша, дукха баккхий-баккхий Ӏелим нах бу и къамел деш берш. Цундела хьажа, Дала къайле цӀа йойла цунна, иза тахана а дуьнен чохь ву а боху оха, дийна а ву боху. Нагахь санна, хӀан-хӀа, и бакъ дац бохуш волчу стага, цундела цо хӀун боху, хила тарлуш дац боху цо. Бакъ дац цо сен тӀехула боху? И хила тарлуш дац боху. Муха хила тарлуш дац аьлча, японский зуда яьхнера боху оццул, иза вайна хиира боху. Вайна ца хиира, ткъа и бакъ дац боху цо. ТӀаккха цунна объяснение и ю. ШолгӀачо боху, пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, 60 и 70 лет юккъахьа хенаш ю шен уммате аьлла. ТӀаккха нагахь санна хьо иштта хабар дийца волавелча, тӀаккха ма оцу хьадисан объяснение ма ю, хьадисехь лууш дерг Ӏадат ду, Ӏадат ду, Ӏадатехь бохуш дерг дукхахчу хьолехьа шен уммат дехаш йолу хенаш, и хенаш хир ю боху маьӀна ду цунна. Оццу хенахь 70 леттал цхьа а тӀехвер вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Лабид бин РабиӀа бохуша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла, иза 160 лет ваьхна. Сувайд ибн ГӀафала бохуш хилла, иза пайхамар асхьаб вуй ваций бохуша, цунна хьокъехь деана долуш, 120 лет ваьхна. Вайн массарна девзаш Абу ШужаӀ бохуш долу жайна ду, воккха Ӏелим стаг хилла, 160 лет ваьхна. ТӀаккха иштта дукха хӀумаш дахкор ду вай. Ткъа и 160 лет ваьхна волу пайхамар асхьаб, Ӏалайхиссалату вассалам, самостоятельно ваьхна теша Делан Элчано, Ӏалайхи, 70 летал тӀехвер вац аьллашехь, ма чӀогӀа шен керахь хилла цунна и вахар. Аша хӀун дуьйцу дийца? Аша дийца хӀун дуьйцу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел, иза дукхахчу хьолехь шен уммат 60-ний, 70-ний лет юкъахь дехаш хир ду, боху маьӀна ду цунна. Иза Дала шена динарш диканах ду аьлла цо кхечу къамелехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала шен умматан динарш диканах ду аьлла цо. Хила тарлучарех ду, я хила тарлучарех дац вай бахахь, хила тарлуш дац аша бахахь, и доказать дан деза аша тӀаккха Ӏакъидат Ӏилманца. Ӏакъидат Ӏилмангахьа иштта стаг ваха йиш йолуш вац аьлла, доказать дан деза аша. Статистика йита, японский зуда йита, шайна хетарш дита, шайн желаниш йита, шайн бийларш дита, шайн кхардарш дита. Цундела Ӏакъидат Ӏилмангахь, тӀаккха Дела долучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, хан ялар Делехь ду, ТӀаккха шен луъучул стаг вахор, иза а Делехь ду. Шен луъучул стаг ша вахавойла Дала Къуръан чохь вайна хаийтина, эвлаяаша 309 шарахь баха а бина, бийшина а Ӏахкина, ши бӀаьрг биллина а болуш, хан хорцуш а болуш, бахка а ца болуьйтуш, юуш яа хӀума а йоцуш, молуш хи а доцуша, оцу тайпана Дала уьш дийна латта а бина, хьала а гӀовттабина, юха массарна а ша муха ницкъ болуш ву Дела дӀа а гойтина, ша муха ницкъ болуш АллахӀ ву дӀа а гойтина, шен ницкъ кхачар дӀа а гойтина, оцу тайпана Дала Къуръан чохь билгал а дина хӀума ду иза. Хила тарлуш дац бохуш волчо далош долу далилаш, иза коммунистический, тӀаккха материалистический оцу нехан далилаш ду. Иза бусулба дин далил дац. Цундела элира вай, интервью ехна йолуш волу оцу стаге, шен луъург теша, шен ца луъург ма теша бохуш долу къамел дӀадолош долийра-кх ас. И ас дина къамел ду цара дуьйцуш дерг. Со вуй аьлларг. Цундела хьан лаахь теша бохуш дерг, хьо Делах тешаш ма ву, Делан ницкъах тешаш ву. Дала оццул стаг вахаво я ца вахаво, Делан ницкъангахь ду и я дац и бохуш дерг, и ду иза. Хьайн лаахь теша, хьайн ца лаахь ма теша бохуш дерг. Ийманах, ийман дуй, хьо ийман цхьаьнгге дуьллуш, вукхунга ца дуьллуш хила везаш вац. Дерриг Делан сифаташка ийман диллина хила везаш ву хьо. Делан ницкъ, Делан хазар, Делан хаар, тӀаккха Делан хилар, массо а оцу Делан сифаташах тешна хила везаш ву хьо. Цхьаннах тешаш, вукхунна инкарло еш хила везаш вац хьо. Цундела элира вай, шен луъург теша, хӀунда аьлча иза ийманах долу дела тешар. Шен ца луъург ма теша. Эггара кӀезга а, масала, эггара кӀезга а, муьлххачу Ӏелим стаго, тахана дуьнен чохь хӀорш-м Ӏелим нах бац, и хабар дуьйцуш берш, хӀорш цхьа подклассникаш ю, тӀаккха дуьнен чохь болуш болу, бу бохуш болчу Ӏелим нахаца хӀокху вай дуьйцуш долу окху масъалат хьокъехь вай къамел хилла, оцу массо а Ӏелим наха бохуш дерг, тӀаккха иза цхьа а шеко яц, цунна инкарло ян мегар долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча Делан ницкъангахь ду иза. ТӀаккха аьлла, иштта жоп лу массара а, вай ма тахана деш долу къамел, и хабар дуьйцуш долу и шайтӀанаш кхеторна дуьхьа дуьйцуш дац, уьш-м шайн шайтӀанан некъа тӀехь бара. Вай хӀинца тахана деш долу къамел, цара и къамел дича, оцу хьокъехь вай бусулба динехь хӀун къамел ду теша аьлла, хаа лууш болуш нехан, оцу нахе пайда эцийта деш къамел ду вай. Веза хилла волчу Дала шех тешар лойла вайна, шен ницкъах тешар лойла вайна, тӀаккха шен сифатех тешар лойла вайна, тӀаккха дуьненан, къематдийнан духар доцуш иман чохь чӀагӀдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.